Bible with me, I want to talk about the consuming fire. Je vais parler du feu consumateur. The God we are serving is a God of fire. Le Dieu Until you contact the fire, jusqu'à ce you cannot receive breakthrough and pouvez pas favor from recevoir God. la- You need fire in your business. Vous avez dans You votre need Holy affaire. Ghost fire in your Vous avez contract. le Saint-Esprit In dans your votre community, affaire. you need Holy Ghost Dans fire. votre com- In your car, you need Holy Ghost Dans fire. votre foi, le feu du In Saint-Esprit. that house you are living, you need Holy Vous Ghost. avez besoin du feu du Anything you are doing, you need Holy Ghost what? Tout ce que vous faites, Fire. vous avez besoin du feu du In your Saint-Esprit. office where you work, you need Holy Dans Ghost votre bureau, vous fire. avez besoin du feu du In Saint-Esprit. your marriage, you need Holy Ghost Vous fire. avez besoin- Jeremiah chapter 23, verse 29. Jérémie 23. Our topic today is consuming fire. Notre thème de ce jour est le feu consommateur. How do I contact the fire? Comment est-ce que je contacte le feu? Jeremiah 23, 29. Jérémie 23, 29. 23, 29. 20. Is not my word like as fire, saith the Lord, and like a hammer that breaketh the rock in pieces. Somebody shout fire. Criez feu. Acts of the Apostles chapter 2. Actes des apôtres 2. Jeremiah chapter 5. Jérémie 5. And when the day of Pentecost was fully come, they were all in one accord in one place. Somebody say one voice. God is looking for unity. Dieu cherche l'unité. Somebody say unity. Dites l'unité. Shout unity. Criez l'unité. Shout one voice. Criez une voix. God is looking for people that will say one thing. Dieu cherche les personnes qui disent une When même they chose. say that thing, Lorsque vous dites ces they choses, abide by that thing. vous vous liez à cette God chose. in heaven is going to come down Dieu au ciel va and descendre fulfill his promise and covenant. et accomplir sa Is promesse the et God son of Abraham, alliance. is the God of Isaac, C'est le Dieu d'Abraham et d'Isaac. is the God of Jacob. C'est le Dieu de Jacob. He said, Il dit, the thoughts that are afterwards you, they are good to an expected what? Hand. Someone shout fire. Shout fire. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty what? Wind. It will fill all the house where they were sitting. Were they scattered? Were they scattered? était-il les papiers? One is not going to Impiama. Un ne va pas à Another one Impiama. is not going to Kafanshan. Another Et one l'autre is à not Kafanshan. going to Down Yanagwa. Et All l'autre- of them in one. Because you've danced in this house, it's Parce one que vous avez accord. dansé dans cette maison d'un Anything you accord. are looking for, Tout ce que vous cherchez, anything you are looking for, tout ce que vous cherchez, after today, après ce jeudi, in the name of Jesus, au nom de Jésus, after today, après ce jeudi, whatever you are looking for, quelque chose que vous because you agree, parce que vous and you êtes come to et dance, que vous avez dansé, fire will contact le feu va vous you. contacter. They will contact fire. Vous allez contacter Fire le will feu. contact you. Le feu va vous contacter. You will enter fire. Vous allez contacter You le will feu. contact fire. Vous allez contacter le If you feu. believe, shout fire. Feu. In your assignment, there is fire. Dans votre devoir, il y a le feu. Your assignment, fire is inside your assignment. Le feu est dans votre devoir. You need to contact fire. Vous avez besoin de contacter le feu. Then your assignment will be clearly stated to you. Et que le devoir vous soit bien If livré. you want to become a Si vous billionaire, voulez être milliardaire, you need to contact vous avez fire. besoin de contacter le feu. You want to become a president. Vous avez besoin d'être président. You need fire. Vous avez besoin du feu. You want to become a preacher. Vous voulez être You want prêcheur. to become a prophet. Vous voulez être prophète. You want to become an Vous apostle. voulez être apôtre. You Vous want to become a voulez pastor. être pasteur. You want to become a wonder worker. Vous voulez être un grand You want to travailleur. become a miracle Vous voulez worker. être un travailleur All what you miraculeux. need is Tout not ce que vous avez money. besoin, What you need c'est is le besoin, fire. c'est le feu. You are looking for money. Vous cherchez l'argent. You don't need to look for money. Vous n'avez pas besoin de chercher You l'argent. need to seek the face of Vous avez besoin God. de chercher la face When de you Dieu. seek the face of Lorsque vous God, cherchez la face de Dieu, God is going to give you the money. Dieu va vous donner l'argent. Are you hearing me, somebody? Est-ce que vous m'entendez? The Bible La said, Bible dit, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty God. You need to abide for God to give you your assignment, for God to give you divine direction. What you need is to abide. ce dont vous avez besoin, Tell your neighbor, abide. dis à votre voisin, habite. And Elijah said, Et il dit, because you make me to call fire, parce que tu m'as fait appeler le I am not feu, supposed to call fire, je ne vais pas appeler le but you feu, make me to call fire. mais tu m'as fait appeler le feu. As the fire comes Comme down, le feu descend, you are not going to escape. vous n'allez pas vous You échapper. are not going to Vous n'allez escape. pas vous échapper. He said to them, Il leur dit, tie all the 400 prophets, attachez tous les all the prophètes, 40 tous prophets, les 40 prophètes, tie all of them, attachez-les tous. slay all of them. It was Elijah. Et c'était Élie. Let me tell you Que je vous something. dis quelque chose. Elijah carried judgmental anointing. Élie portait le jugement. And judgmental anointing Le sang judgmental cannot come without ne peut fire. pas descendre sans feu. Elijah Élie was anointed. était ouin. He wants to go. Il voulait aller. As he wants to go, Lorsqu'il voulait partir, the fire was so much. le feu était The fire was so le feu much était de trop. inside the body of Elijah. Dans le corps Elijah d'Élie. was looking for somebody. cherchait He's going to quelqu'un transfer the pour fire. transférer le He feu. looked at his ball. regardait ses He enfants. said, Elisha, Il dit, Élie, if you see me when I'm doing,
My fire is burning now. Mon feu quand Me, I don't want to je n'ai die. pas vu de But I mourir. want to release fire. Je veux relancer le feu. I contact fire. Je contacte le feu. Liquid J'ai fire. besoin du Who feu. is ready Qui est prêt? to carry the fire Porte le feu. that is inside my Qui est bones? dans mes veaux. The time has Le come moment est for me arrivé. to raise prophets, for me to raise apostles, for me to raise pastors, for me to raise apostles, for me to raise evangelists all over the world. Partout dans le monde. Are you hearing me, somebody? Est-ce que vous m'entendez? Oh, it's Qui ready est prêt? to contact the fire. Contacte le feu. My body is burning. Mon corps est My feu. clothes is fire. My eyes are fire. Les autres en feu. My ears are fire. What I say is fire. My shoe carry fire. Les autres sont en feu. Who need the Qui a fire? besoin du feu? Who need the Qui a fire? besoin du feu? Who need the Qui a fire? besoin du feu? Who need the Qui a fire? besoin du feu? Who need the Qui a fire? besoin du feu? Who need the Qui a fire? besoin du feu? Who need the Qui a fire? besoin du feu? If you need the fire, stand up and shout, I need Si fire. vous en avez besoin, levez-vous et criez, j'ai besoin du feu. Notification du feu. Anytime I talk about Moses, Chaque fois que je parle de Moïse, that day, ce jour, the heaven opened. le ciel s'ouvre. Somebody shout fire. Criez feu. The essence of the fire. L'importance du How feu. do I contact the fire? Comment est-ce que je contacte le feu? The significance of the fire. La signification du feu. Now Moses. Maintenant, Moïse. Now Moses kept the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian, and he led the flock to the backside of the desert and came to the mountain of God, even to Oreb too. And the angel of the Lord appeared unto him in a flame of fire. Where did he appear to him? Congregation, where did God appear to him? And the fire out of the midst of the bush, and he looked, and behold, the bush burned with fire, and the bush was not consuming. And Moses said, I will now turn aside and see this great sight, why the bush is not burning. Praise the Lord. Alléluia. Have you asked question in your family? Avez-vous déjà posé les questions dans votre Why famille? is it that nobody is a senator? Comment est-ce que personne n'est un Why is it that sénateur? nobody is a governor from your family? Pourquoi est-ce que personne n'est gouverneur dans votre Not famille? even a chairman, Même pas un chef. not even a counselor, Même pas un conseiller. supervisory counselor. Un conseiller superviseur. They have played politics from day one to today. Ils font la politique depuis de temps. What is the problem? Quel est le problème? Lack of fire. Le manque de feu. Somebody say lack of fire. Dites le manque de feu. You need fire. Vous avez besoin du feu. That's why the disciple waited for the fire. C'est la raison pour laquelle les disciples You don't attendaient carry le feu. fire, you walk out, you want to go operate. Vous ne portez pas le feu, vous How sortez, can vous they allez accept opérer. you in Asovina Comment est-ce qu'ils peuvent vous until accepter? you contact fire? Juste à ce que vous When contactiez you le carry feu. fire, Lorsque vous portez le feu, the doors that are shut les portes qui sont by fermées your forefathers, par vos your ancêtres, foremothers, vos ancêtres, ancient doors, les portes anciennes, by occultic men, par les hommes marine occultes, powers. les forces marines. When you contact Lorsque fire, vous contactez le feu, they have no ils choice n'ont pas de choix than to be open. que de souffrir. Somebody shout amen. Criez Amen. Put it there. And when the Lord saw that he turned aside to see, God called unto him out of the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, yeah, Mama. And he said, draw not near there either. Put off what? Thy shoes. Put off thy shoes from off thy feet. For the place where thou standest is holy. Someone say holiness. Holiness is the key. La sainteté est la Someone say clé. holiness. Dites la sainteté. Somebody shout holiness. Criez la sainteté. Holiness is the standard. La sainteté est le standard. You want to carry fire? Vous voulez porter le feu? You want to carry Vous voulez fire? porter le feu? Be a holy man, be a holy woman, be a holy Soyez girl, un be a homme, holy Paul. une femme, un garçon, une fille sainte. Am I talking to somebody? Est-ce que vous m'entendez? When you are holy, Lorsque vous êtes you saint, contact fire. vous contactez le feu. Please put it there. Moreover, he said, I am the God of thy father, the God of Abraham, the God of what? Isaac, and the God of what? Jacob. Moses hid his face, for he was afraid to look upon God. And the Lord said, I have surely seen the affliction of my people, which are in what? Egypt, and have heard their cry by the reason of their tax masters. For I know they are. When some people come and ask me for money, Lorsque certaines personnes viennent me demander de they l'argent, said I should pray for them. ils me demandent de prier pour vous. When I look at them, Lorsque je les regarde, their problem is not prayer. le problème n'est pas la prière. Their problem is to give them money to do business. Le problème est de leur donner l'argent pour Someone les say, affaires. "Yeah." Dites j'entends.
Some of them, when I look at them, Certains d'entre elles, lorsque je les the regarde, Lord said, listen to that man. le Seigneur me demande, écoute cet homme, Money is not his problem. l'argent n'est pas son problème. He needs fire. Il a besoin de feu. Tell him to live holy life. Demande-lui de vivre une vie Tell sainte. her to live holy life. Demande-lui de vivre une vie sainte. Then I will visit them. Alors je vais lui rendre visite. Somebody shout fire. Criez feu. Number one thing for you to activate the fire La première chose pour que vous activiez le feu is holiness. est la sainteté. Somebody shout holiness. Criez la sainteté. Without holiness, no Sans man shall sainteté. see God. Aucun homme. Another key to contact fire is humility. Une autre chose pour que vous contactiez Proverbs le feu chapter 22. est l'humilité. Proverbe Verse chapitre 4. 2. For you to contact fire, Pour que vous contactiez le feu, what you need ce dont vous avez is besoin, humility. c'est l'humilité. Avoid double-minded. Évitez la double pensée. Double-mindedness. You go here, you lie. You go here, you lie. Vous allez ici, vous mentez. By humility and the fear of what? The Lord. Are riches and what? Honor and life. Somebody say life. That is what the Bible says. Praise the Lord. Alléluia. The reason why Elisha became great and carried the fame of Elisha La is raison pour laquelle because he Élisée was what? devint grand. Humble. Somebody shout Il porte la humility. flamme d'Élie, c'est parce qu'il était humble. Criez l'humilité. Elisha served Elijah for good 10 years. Élisée sévit Élie pendant 10 ans. 10 years. 10 ans. And Elijah said, I am tired, I want to go. Et Élie dit, je suis Praise the fatigué, Lord. je veux m'en aller. He never served 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, and he said he's tired. Il n'a jamais resté pendant 1 ou 2 ans. Il a dit qu'il était The Lord will fatigué. help you to contact the fire. Le Seigneur va vous aider à contacter If le you feu. say amen, Si it vous is dites happening amen, to you. cela se manifeste en vous. If you say amen, it's happening to you. Ça vous arrive.